On se retrouve pour une nouvelle vidéo par abonnement gratuit. On commence d'abord par le coffre gratuit. 30 or, 2 gemmes, 1 mini picard, un coffre gratuit. 35, une gargouille, 4 chevaliers. C'est nul. 29 or, 3 gobelences, 1 mousquetaire. 39 or, 4 squelettes, une pierre tombale. 39 or, 4 gargouilles, une cabane de gobelins. 133 or, un chevalier, 6 bombardiers, 8 gargouilles et 2 tours à bombe. Couronne, 100 or, 3 gemmes, 2 squelettes, 3 gargouilles, 7 archers et 2 mini-pécas. Voilà. Ciao.